fi wedi siarad â Sian Melangell Dafydd nawr. Helo Sian. Heia. Ti newydd cymryd drosto fel golygydd Taliesin. Beth yw gobeithio'n ti am y cylchgrawn? Wel, fi a gangharad Elen. Wel, o ran yr ysgrifennu beirniadol sydd byddwn ni'n bod yn trafod heddiw, a dyn ni yn gobeithio ehangu canolbwyntio ar safon, canolbwyntio ar greu llais unigol i'r rhain sy'n sgwennu ar y cyfer ni. Dwi'n meddwl bod Taliesin dod allan, da i'r gwaith y flwyddyn yn unig. Allwn ni ddim cael adolygiadau arwynebol sydd yn ailadrodd stori, y llyfr er enghraifft. Mae'n rhaid treiddio ymhellach a mae'n rhaid disgwyl mwy o'r adolygwyr gan gymryd yn ganiataol wrth gwrs bod rhaid i'r darllenydd wedi'n droi at yr adran adolygiadau er mwyn darllen rhywbeth hygyr, ddiddorol, creadigol. Nid dim ond achos bod nhw falle meddwl prynu'r llyfr, achos mewn sawl achos bod nhw wedi prynu'r llyfrau ddarllen yn barod. Dyna'r ffordd o'n i'n mynd i fod canolbwyntio ar ysgrifennu beirniadol. Felly, os mae rhywun eisiau mynd ati a adolygu drama neu nofel neu beth bynnag, pa fath o tips byddai ti'n rhoi iddyn nhw wrth fynd ati i adolygu? Mi faswn i'n dweud i fod yn hollol sicr o'i barn cyn cychwyn a i wneud siŵr bod nhw'n agor hefo hwnnw, nid hefo brawddeg sydd yn esbonio rhywbeth neu yn rhywbeth o gyflwyniad, mae'n syth i mewn yna. Ac canolbwyntio ar y farn honno yn hytrach na trio dweud popeth, a wedyn trio bod yn feirniadol, os oes rhaid bod yn feirniadol, ond hefyd yn garedig a dweud pethau neis mewn ffordd sydd yn greadigol yn ei hun, a wedyn yn olaf falle i gofio os ydy'r person sy'n sgwennu ar adolygiad yn teimlo'r ofn typical Cymreig neu a dwi'n mynd i bompio mewn i'r person ma'n bar neu ma'n tisgos ac be na'i ddeud wrthyn nhw os dyn nhw'n mylicio beth wedi sgwennu. Y gwir ydy, mae unrhyw un sy'n sgwennu feirniadol yn cychwyn o safbwynt bod nhw yn caru'r y grefft, a llyfr er enghraifft, bod y grefft o ysgrifennu a nofelau a barddoniaeth yn golygu rhywbeth iddyn nhw, a dyna pam bod nhw'n ysgrifennu yn feirniadol, neu achos bod nhw isio bod yn gas. Ac yn bellach, dyma rhywun yn gallu rhoi rhywfath o ffeithiau fel bacio fyny be maen nhw'n deud. Mae yna le wedyn i fod yn feirniadol ac yn saff. Cool. A un cwestiwn bach amdano stwff creadigol. Mae dy nofel di y trydydd peth ti fod yn llwyddiant mawr. Beth ti'n gweithio arno nawr? O, dwi'n gweithio ar trio gael amser i weithio ar rhywbeth arall. Mae yna rhywbeth yn basio fan. Mae yna rhywbeth... Helo! Dewch nôl! O, waw! Oedd yna jyst un o'r pethau mwyaf syrian sydd wedi digwydd. Arian, hwyl! Oedd yna un trefod rhywbeth really serious yma na dwi'n rhywbeth, beth ti'n gweithio arno nawr? O, dwi'n gweithio ar gyfer mwy o amser i wneud mwy o waith. Gwych. Dwi'n siŵr, dwi'n gwybod, dwblu hyd bob diwrnod. Oce, diolch Sian. Ta-ra!